Адам Ӏумрате водаш ва. Цо кийчбаь тӀормиг хьажал шоай дукха даха. Фу хьал Ӏочуелар. Телефони, петличкаши, пауэрбанки бач бе. Адам оператор болх бе водаш ва. Я, сай ховр Ӏочуеллар-кх аз. Керттера хӀамаш хьаийцай аз. Со цига водаш ва, сай дӀа мел кхаьча йолаш моттиг дӀахьокхаьнна. ТӀаккха из мел йолаш хӀама сона цига езаш я. ТӀаккха дӀахо сона эшаш я хӀама хац сона цига, фу еза, со хинна вац цкъа Ӏумрате. Вай подписчикашка Ӏоязъе ала вай комментарех. Шоай ховш дар хьаала, сай хьаэца езар хьаэцаргья аз. И вообще со фу де лаьрхӀа ва? Цкъа хинна мича хиннав со цига. Со санна дукха нах хургбий цига хинна боацаш. Из бахьанца цу морчана хургдолаш. От А до Я поездка на умру деррига хьатӀаккха лаьрхӀа ва со. Таханара дийнахьа деза дӀаволавенна, тӀормеч Ӏочуелла езар фий, сайца хьаэца езар фий, сайца, сай эцаш йола, Ӏочуйолаш йола хӀама мичахьара эца еза санна дӀа фу дод. Наькъа хӀанз дӀаводаш, тха хӀанз кема тӀа Ӏотхайшад тхо, хӀанз дӀадолхаш да тхо, хӀанз дӀакхаьчар тхо, хӀанз укхаза пещере кхаьчад тхо, хӀанз финиковый саде кхаьчад тхо яхаш, тха дӀа мел кхаьча йолаш моттиг еррига дӀахьокха лаьрхӀа ва со. Укхазара дӀаволавенна, укхаза юха цӀа кхаччалца. Так что шоай нагахьа санна ХьажцӀа водаш, Ӏумрате водаш, из берригаш никъ бовза безам болаш дале, хьатӀаязле, деррига бӀаргагургда шоана.